Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai kezingkeu zie 14 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur Kangpokpi District ge tingkum 1969 kum ge Naga, Kuki zaine Nepalime kelo pelane 179 runne bam lei ze kacheu lei. Zai tingkum 1972 gu report chai sui ze chipau ting ge ze Kukime kelo 27 runne bam lei ze kacheu de lei. Kagene nzikum tat tibe tingkum 2023 chang gai dadege Manipur Kangpokpi District ge Kukime kelo pelane 542 nto chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge pelane Kukime kelo bambe 1878 lamui lei ze kacheu de lei. Zaine tingkum 1881 kum ge Kukime kelo Manipur lui ge 73 runne bam lei ze kacheu de lei. Kagene chuna Manipur lui ge Kukime kelo bambe ze 1878 chang de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District ge Laisong kelo mpeu Congress gu leader Haizirangben Riame ze Dima Hasao District Congress Committee gu President hangge nzenai kezingkeu zie 13 sum mai ge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Dima Hasao District lui ge tingkum 1952 gene chu ze henai kum tingkum 2024 riak kechangbe ge National Party Congress gu President hangge anui zieme ruagene kelang gaibe ze Laisong kelo mpeu Congress gu leader Shri Haizirangben Riame ne railangbe rei de lei. Zai aize anui zieme hangge, zaine zieme ne aigum ze National Party ge District gu President hangge pung ra ngau tau lube ze misui yibe sam de lei, zai pe peireige misui yibe recha gaibe sam pei chang gai de lei. Zaine India ram lui ge, zaine North East State Assam ge du, zai Dima Hasao District ge du, tew ze kamneube meru, dengga ndera hangge besuitewme ramme ran desang ze bam de lei. Chipau luigum ze, 13 NCHAC gu CEM peu Debolal Gorlosa ne sa ze, hera kakellumbe kining ramme ge mei, hesang wangkanduibe bam ramme ge mei, zaine pe bam kecham cham open place ramme ge, tew ze kamneube meru deibe ngau lei dizai na, lun ra ma lei pe sie hingde luigum ze, penui peireige action lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine CEM peu gimne du Devi Mandir gutbe Mpui Road, Upper Bagetar Haflong ge kamneube meru deibe ngau de lei. Chipau ziegene anui zieme ramme mâ nting ra de lei, mpui ntai ge kamneube meru deibe ramme ze. Zaine Nagaland, Eastern Nagaland ge bamme ne Nagaland gene state pungcham chei ze pung de ra hangge ki ze demand tewbe lam gene protest tew ze total shutdown tewbe Eastern Nagaland lui district seruk ge nzenai hezie seruk chang de lei. Zaine Eastern Nagaland ge bamme ne aipau lam gene nzenai kezingkeu zie 13 sum mai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah zaine BJP National President JP Nadda mi teleu lu ze hemi ne ru de lei ze kacheu de lei. Zaine Eastern Nagaland ge nzenai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, BJP National President JP Nadda mi teleu zun lube hemi ne rutuabe ze student leisiname pe bau peranchi kakesangbe hezat deset kaherobe bau Eastern Nagaland Student Federationme bau ne lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi ne rutuabe za Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Union Home Minister Amit Shah ne penui je chu duai beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Chuna riâ chang ze Ministry of Home Affairs, MHA me ne penui hangge pei ra hangge kamkeu gaibe Frontier Nagaland Territory, Indiaram gu governmentme ne peipat makbe ziegene lei ze kacheu lei. Zaine BJPme ne pakenabe set BJP gene wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hangge mina hang 72 candidateme je nzenai kezingkeu zie 13 sum mai ge lia kakedai de lei. Zaine wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hang BJPme ne candidate mina hang 72 Lok Sabha candidateme je liabe ruage ze Manohar Lal Khattar ne Karnal gene nta gu, Nitin Gadkari ne Nagpur gene nta gu, Piyush Goyal ne North Mumbai gene nta gu, Anurag Thakur ne Hamirpur gene nta gu, zaine Pralhad Joshi ne Dharwad gene nta gu, zaine BY Raghavendra ne Shivamogga gene nta gu, zaine Sriramulu ne Bellary gene nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine Congressme ne du tettibe dam mai ge pakenabe set Congress gene wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hang Lok Sabha candidate mina hang 43me je lia de lei. Zaine Congress gu General Secretary K.C. Venugopal ne sa ze chuna Congressme ne Congress gene wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hang candidate mina hang 43me je lia gaibe ruage ze 10 â general candidate lei ze acheu, zaine 13 ze OBC candidate, 10 ze SC candidate, 9 ze ST candidate, zaine kat Muslim candidate lei ze kacheu de lei. Zaine Congressme ne pakenabe wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hang party gene candidate mina hang 43me je liabe ge ze state mengeu gene zaine Union Territory kat gene lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Assam gene candidate 12, Gujarat gene sena, Madhya Pradesh gene 10, Rajasthan gene 10, Uttarakhand gene kechum, zaine Daman and Diu gene kat lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Congressme ne mina hang 43 candidateme je ticket peipat kaibe ruage ze 76.7% za SC, ST, zaine OBC categoryme je pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Congress lam gene Central Election Committee meeting hero ze du nchunai kezingkeu zie 15 ri mai ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Congressme ne pakenabe set wang dai rabe Lok Sabha election ge nta ra hang candidateme je liabe ge Assam gene candidate 12 bamme nta ramme bau ze Kokrajhar, Dhubri, Barpeta, Darrang, Udalguri, Guwahati, Diphu, Karimganj, Silchar, Nagaon, Kaziranga, Sonitpur zaine Jorhat constituency gene lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge Congress Tarun Gogoi na rahangpeu Gaurav Gogoi ne namai lut ge Jorhat gene nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine Pradyut Bordoloi ne Nagaon, Rakibul Hussain ne Dhubri zaine Mira Barthakur Goswami ne Guwahati ge nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine Barpeta gene MP ntau kuabepeu Abdul Khaliq Kua henai kum Lok Sabha election ga nta mak gu lei ze party gu ticket lu mak ta lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge senior Congress leader Vijayan Sarma ne Vice President Assam Pradesh Congress Committee, APCC gu pungbe gene resign tew ne lei ze kacheu de lei. Zai petabam gene sau lu ze tat rabe leisi resignation ze APCC gu presidentpeu Bhupen Kumar Borah ze pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Vijayan Sarma ne APCC gu Vice President tabam pungbe gene ndaitewbeibe ziegene resign tew meibe pelam chî sing marei lei acheu lei sedu, mansapaume ne sa ze party lam gene ticket ka'nzibe gene pelung wangchang makbe bam ra hangge num gai lei ze kacheu de lei. Zaine wang daibe Lok Sabha election ge Guwahati gene nta nei lei ze kacheu de lei. Kagene Guwahati gene nta ra hangge Mira Borthakur Goswami ze ticket pei nibe ziegene pelung wangchang mak ze chipau ziegene petabam gene resign tew ra hangge ningpat ra hangge num mai de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai kezingkeu zie 14 tingkum 2024 bamai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.